Go upstairs and get mi purse. It deh inna mi room. Alright. What? There's no purse here. She always do this. What is she talking about? Mommy, the purse is not there. It deh up deh. Go up deh and look again. It's not on your nightstand. I just look. It deh inna mi room by mi bedside table. Mek mi go up deh and find it and see. If mi go up deh and find it, mi a go lick down yuh. Alright, alright, alright. I'ma go. Oh, yuh lazy. Unu nuh waan look fi nothing. Unu don't waan do nothing fi nobody. One likkle purse mi ask yuh fi go fah. But if mi send yuh pon one goose chase fi find di prettiest man, yuh find him. Here yuh go. Aye. See? Weh yuh did deh? Pon mi bedside table down. It was in the bathroom. Well, same thing. The point is,